Сахасыра информационный берени көрегот бучаска. Жугуска еттігір өрі сәстері нөмейін 16-тыз, оан ақсыз күнігер көтелдер. Горнайлы ғығар тез ренсайынлары тос қолынан сүрбе 6 миллион сол көбай көрілінне. Бұл республикаға үйен артын ұрдық кем үлі ақты қылыр бұтты. 15 ыл Элдархан әғарды сұрғын тұтты. Усмая онна хангала сулустаргар икке юр бахара болла. Бутухнан экология министерстве тэхэтнерэр. Ол курдук усмая лугар он тоғыз аңарга сирумайда, алортон аюрго болбута түет аңарга. Хангала сулугар бесга енне ахо юрумайар, бахар опса ене тоғуын бесга адыңнер. Оны муларарга түрдінші кехе түет техник өлілер. Сабағалағын бұхытынан от жомбруйттан тақсывыт. Министерстве тұстағы эддебілі тұтығуыны бәріберкәлер сәретер сухал бәрі Юхе қалымы ұлуғын зырянқы бөлігер чуғастағы екке қонуққа ұғы қатыттан тақсырын көтелдер. Манна күсті ақтыл түйеден сәретелдер, қалымы үріске ұғы тағыма 7 метрі 9 сантиметр кәтіңнесті, манна күтталлақ кербей 7 метрі 10 сантиметр. Әрдетінер біпек күрдің аэропорт көтір түйер балағата бәғаңеттен ұғы бар бұта, зырянқы онна верхні қалымызға бөліктергер түйе тулысаға тұрар жейлері ұғылын сөптен сабағылылар. Оттан бөхөлік аэропордығыр Зырянка, Ортақылыма Джокускай Хайысханан тексеңдері рейстер олықтанулар, Полярный авиалинялар компания Джокускай, Зырянка, Джокускай Хайысханан рейстері Ортақылыма Куаратын аэропордының еңгірір. Мұныға Зырянкаттан Ортақылымаға дері оны төттірі ми ағыз біртілет, екке тексеңдері рейстер тұлырыр. Салдын судандығыр бесті бар болағына тұста компания рейстергер Якутия авиакомпания пассажирдарына мелалылар. Бүгін сәтті он ағыз кеге көтті. Оттан бүгін күн үстет часты ақтырғынан өлінер үске мұз мұңғытан өлі өхімал ұғығар ұстар алын кербей манна қатын тұмылтағыр білетінер. Утағыма күттала ғуық, оттан өлінер үс анынан ғас ұтаға ағар ұчастыққа мұз қарыта тақсыр түгенегер тұханарға капитан Бабичев Лидаколы білімнелер. Жүкусқа еттігір өрі сәстерінің он хеттес күндергер ағылы. Бүлі үріске мұз қойуты күстір, Нүрбалы ғығар сатар ғыта денсерге қарғы өскен қалан Нүрба қорат Нүрбинкі үрағынан анынан анен тағысты. Енегінан үрағы күйелірі Речников микрорайоналық тоқтыру үксаллағы бұғымайғы қамығиетін бұғар ғытынан эвакуацияланылар. Маңның опсайы сәтті квартиралық тоғы көхірілінде олар әрі бұжан эвакапунтан ақастандылар. Білген специалистер барытын контролғы тұталылар, нәхеленне сәретілілен эвакапунлар бәлім тұралылар. Уровень воды август 16 сантиметр был он трош. Бега холовур ки это адлы август это мешка тие ходюта. Спад барам барам буем я ар мешка это гла хаты хаты аргитыгар. Информация кирта бар хаса да онан арга. Онан эми угу теми крала не вилде трош. Таттал ұғығар амма сөйнігер түет бөхілік сатар, олардан біддестіре ұс амма нәхілеге. Манна біхеге ұстыр бөлік бұтайджан біліңе бұхыны майғыны білісті. Жымынайлар түрті көрлен тұхыншы 900-тік оған ағысы, кетіхінші 7-ті, кетіхінші ағысы, онны кетіхінші оған ағысы сылларға ұлаханлық ұға баран тұралылар. Бұлырын қалан кемегер тоға бары бұды бөхілеге ұттан қарыстыр бор бұғыты чөлігер түхер біттер дағаны мұз тоға аннен кебіреп біт. Чыбынайға мұңғытур кірбей 11 метрі бейін 5 сантиметрге тәңнәр. Оптороникқа сарсырда ұтағыма 10 метрі 9 сантиметрге тие сұрытта. Чыбынайға амма бе өрі бұ бөхөлек кәтәғірін өттінен келдерер бұйыл әмен алығылан тағар бұт, оның бөхөлектен нөңе бар сайлыққа тердер солға 2 күрге уанығар қалбыттар, жә бұ солы суақ қалды күхалқатын варламафтар сайлықтағы жон өрі көрсөлілер. Варламафтар сәтті үнші сөйі байдағы бағаны қағайсты болар. 94 сылтан бұ сайлыққа тақсан сайын үтеутін атаралылар. 2-5 сылтан ота суақ олыру күхалқатығар сылайы күргелері алжанылыра әбізкелігер. Де мостау деме хылай сенне тұрыр, оны та бірақты, бірақты оны көтжабыт. Еті нәхелек барта тұттар мостатан, не қанамы мен ол мостан тұрысықпын бағарау неме. Олық тоқтыр әбен алытшы ұстанерәріттен өреллер. Уы әтенге астағына чымнайылар ұғы үлетігер тұрын оқтара.
Жанна Бурмистрова, Иван Петров, Василий Накентьев, Саха телевидение Татта. Артика районнарын олохтоохторугар быйылгыттан транспорт налога тохтотуллар. Бутугунан бүгүн брифинг эмигер экономика министри Майя Данилова хетинерде. Бу быхары нэхилене дохоутун өрөкөтөгөргө тедине жадайы тахымын агайатарга көжүстөх болууга. Санаттакка Илдархан муниципалитет Элисабетин аксыз сиехин кемигер мандык сорудагы правительствага берен турар, оттон олохтоох бээни халайыны органдаргар бул устар нэхиленелерин Камсаабат Байдуолуна сир налогуттан басхолурга пите. Билигин ардас бейе үбинен же туттар кекке грахаттарда мыныха сударыства программалара төхүкүз болар. Быйыл горной лугарты сирин сайынлары тосхолунан сүрбе 6 миллион солковой көрүлөн сүрбе 1 алга тырылына. Аделина Тастырова кепсир. Элбек оголок Жирковтар эдер ыл бусыллар усталарыгар эрге харбак туруктаг жега олорон келилер. Жыл сылас кемигер уулан желерин аныгар кирен, кыхынын тоңорон тымны салгынынан үрер. Маныха өркемнах көхүтү күйтүү кенеттен быйыл тысирин сайынары тосколго капсан, мөлүйөн төс үс тыгынчаттан таксау көмө харчыга тексер үөрүүлөнөн 12 агыстаах толору хаатчылыгылаак сыста турар гараждаг жээлерин тутуутун түбүгөр сылжалдар. Лиз билет ылымыт 2-нче 16 ылаакка солоонго кепипит. Ай махтаб боламыз. Мәхәлем җаны монда үлде, монда бәм үлде дим боламыз. Мәскәтем бит. Кайхап бит, антан бу киренче ван тәлла хамас бүтән киләләр мен бу. Ай махтам устам бит бәй бит мен көндә бирен төп бит. Үсә алактырдан ул бит сер битен. Монда программа нәһа тан бу җи тутачларга, моны тан бу әлбәгәлек әдерелгә алысты халак программа дигәнебен. Билеңе үйіп қарчы қырғымчық кемегер тұй жану қарманлық субсидия бара олысты бұғастақ. Маныға субсидияға тексен бағалақ үгіс әрі, оны аналқа мұхия бұғарар. Бастық өчарат әлбі қоғылағы декіргеттер өчаратқа бастық керелер. Ол кәнеттен ағыра қорадуққа тұттықтарын құлбара тұттар бұланнақ декіргеніме екесі өчаратынан керелер. Колбара қатчынан көрдірілдер, тұрақтар декін дөйінен көрдірілдер, но бастықы өчірат декін дөйін тұппыт ғыларға бәрілдер. Тұсерегер әдер жон қотолық суялларығар кенелер олар ұрыслобияларын тұпсарарға тұғыламыд. Ара сударысты бандай өйі білкіметінен нелектерге толыру қатчылылақ жәлері тұту сыллата үксәнер. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горнай. Бүгүн ороттор экерларнагы жие керген күнө. Бэ бэга тыктабыл нарын таптал белетинен болор браник. 1993 жылга нациялар колбоктарын генеральный ассамблеядан алыктомута. Быйыл республикага үйөн арыттан орду кем иллахты болор бут 95 жыл Илдархан Агадда сургун тутта. Кенлерден биддестире Евдокия Егор Семенов тарабеги корреспондент агаддалады. Абэ, аха, бүгүн браникенен агаддалыйбыт. Сен оғы менеге стыла әбе әж оны, сыла анитар, манитар. Семеновтар үйен ары болылам, олықтырын суылын қол бауыттырам. Онтын ол 6-19 сылағы, нүрба сандарар сасқы жекті күнем, субу бәғай әкірді кетеді. Нүргөхін үйінен тұрарын үрген бер әргім мұта. Оны болла хуа үргеме, ол үрге тақына тақ өлен қалы ол керетін мінкен яқа көрді хүй әтем дейбетім. Оны же туақтен көрді хөйтаны дейді. Бігі бігі ғоншыл бұтын толуақ тақ бұт, оны кен бігін алқақ тақ. Онын жолларын түстәбі Нүргүхін сібәккеге сүгірген таптар сұрақтар ұлықан қыстарын Нүргүстана дейін сұрақ тілдер. Ол кемтен ұлықтарын осколаны күтті сетімнен Евдікие ибәтчі жүгір үлі ұшытала бұлчуд бердетен. Барыға бары көхтінен болар тұсқылын білігінді ғыл еті ұғықты баққа иін тұпұтынан сылжар. Кихе бу хөбүлүүри детинен тохтата жөшшө туугуран туран иштенер онна фантазията жөшө таккан ихе. Жиңигер Семеновтары жылга хаан үтен аннан көрбүт ылам. Эдердергер эки крашаанарын иштел биттерем. Сетти сылттан беттек жөгүер улаханы кылжар. Маныха ого сылас зыяна кыамдыта күүгү эбер санааны бөөксүтер. Сеннерин буллан этелдер. Ой, мамалақпын доо жылдар. Оны мен мамалақпын, папалақпын. Эхей күрді мен мамалақпын, папалақпын. Оны эхеге ме пирмер ылаңыз. Күз көме болы жаргытыган бие ме эхеге пирмер көрдөрө битсе мен куругу мен сендер бир андык жөн өрөтөбүн. Семеновтар курдук бий ансылтан ордук кем. Илляхтык олор бут 95 ытык ыл быйыл Илдархан эгердетин тутта атырас олдора көмүскинеге 60 томугар кийипте.
Екатерина Лосова, Павел Пахомов, Чапускай. Республикаға сүрбі ағыз культура жетігер үбіләхін тұрылыға. Культура Малай Родины ден федеральный бірайекетінен республика қағынатыттан көрілдер субсидиялары олықтағы бюджеті тұрар тұғынан ұрағы, саға сірін провизер саталынна. Бұхатшы бейін тұғыншаға дері жонноқ сіргілеғ, нәхіленелеғ бұңға культура жетін сайындарарға материальны технической базатын тұпсарарға ден көрілдер. Субсидия опсай кәмі 2,330,000 солкобай, федеральная ағын тұран барытта сүрбі 9,000,000 тақсы солкобайға тәңнеғеға. Ағдайду Лусеритин герои онарадже сурналыға Николай Кандаков атынан премия 2010 сыллақта дұттырылыр. Бұйылғы премияне бейге ханал бұтсунтардағы филиалын шеф-редактора Ольга Захаровалла. Кене аяр үләттен саналырын Нүргияна Харчасова сырдатыр. Чек сұруя атчыта Карел Чапек әппетін күрдік. Күннете кем дағаны ұрыт сұры батаған сұруя, әппетаған әте, ай батаған ая, диктені оңырысылдар ұратын Аллах жомуд, беге сұрналыстар. Бұл мастар отчыларға күра тетерік бәстер. Бұл күрдік қас күнақсын Ольга Захарова сұнтар ұлығын ұсториятын сонынларын кәпсәбіте номно 35 сыл болла. Өр сыллақ өлем үддік сына бұла болар. Бұл Николай Кандаков атынан Илдархан Береметін ұлғыден. Оннатан бұл үддік өрі, жол, долғыю, оны тәңе ұлақан. Опыттақ сұрыналы сүйтімен үгіз жоройдарын телевизер нүңе көрдерін қағыққа сұрыян, кенегеға тихен үтіе үліхет жону үйететтер. Истинг тұлларынан сұрылы бұт материалларғар кені бейтін жоройдарын таптыра, ұтықтыра арылқайдық көстер. Журналист кеғата мен әйді үлбінен онна патриот болықтақ. Бәтін дойдутын таптыр. Ольга Захарова орду күліне қамнағы саңа сағалағынлары дойдутын жонын сырда тарын сөбілер. Бір табылы бұт материал күннәғі қомолтону мұнчарыны керілген сөп. Онын үләттен аңардас доғыюыны әрі ұлыбындер сұрыналыз. Бұл бұланым наға әлбәқ ол күддің көміс сериясетті кенегетін оңырын ханға жылғылы бүтер яқтақпын, оны тәңе ағам тұғынан аудия кенеге білемне сылжабын, онына өсі қастағыны видео кенелер, онына сұрын алыр балыр. Ситихилек үлі мұндыр өй үрдіктік сыналынар, үтіе майғы олыққа сығын мәлде қайығанар ұтықтанар. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүгінгі соның мұтетін не көрсе қадері?